Hnub no niam ntxawm tuaj khib dab laug tes. Dab laug ua siab tis npe laus na. Niaj hnub hais tias yuav tes tsho, tes tsho zoo zoo nkauj. Npe laus hais cas? Hais kiag tag kis mas tawm. Kuv xav yaj no. Hais kiag mas. Tsis tau hais npias tseem txaj txaj muag. Facebook yuav nce zaum no. Koj twb yuav tau nyuj los lawm ces koj hais kiag mog, qhov ntawm koj mas yooj yim kawg. Hais nrov nrov. Yog yog yog. Mas niam tais yawm txiv tuaj txog mas muab tus nyuj kuv yuav coj los hu koj plig, mas yog no mas muab koj tis npe, mas yog no mas ua ib txoj kev rau peb taug, ua ib txoj kab rau peb mus, mas muab hu Xaiv Yaj no. Mas leej twg tsis hu mas kuv ua niam ntxawm tuaj txog nplua ob ntig cawv. Hais kom meej meej li no es vauv thiaj kuaj tau, nws nws thiaj tau haus cawv. Ob ntig cawv, ob ntig cawv, ob ntig cawv no. Hnub no mas niam thiab txiv lawv tuaj tis npe laus rau koj mas koj lub npe laus hu Xaiv Yaj yom. Xaiv Yaj kom tsis txhob mob tsis txhob muaj nkeeg lawm yav tom ntej xwb na, tsis txhob tseg niam tsis txhob tseg txiv, los ua peb tub yav tom ntej xwb na. Leej twg tsis hu mas nplua ob ntig cawv. Tsis hu mas nplua ob ntig cawv thiab ob ntig npias. Muaj nyiaj muaj txiaj mas. Zoo siab. Tsis muaj tsi, kuv niam ntxawm tsis muaj tsi, kuv muab txhib pov nyiaj los pov. Hnub no kom kaj kom kuv mus txhob tsis mob tsis txhob tsis ntsaj. Tso nyiaj kom peb sawv daws pom mas. Txheeb lawm, txheeb leej tuaj xyuas lawm. Tsis tau fab tsis tiab mas tsis tau tuaj. Fab mas yog fab. Yog, tshuav leej twg los khi tes los mas. Kuv twb ua ntej tag.